おはようございます。おはようございます。30分になったので、ラッチダーナルダさん、はい。歌お願いします。カビチャンドラマハラージが歌うとおっしゃってます。お願いします。はい。ちょっと長く歌ってくださいね。はい、わかりました。はい。ジャヤラダマダバジャヤクンジャビハリジャヤラダマダバクンジャビハリジャヤゴピジャナバラバキバラダリジャヤゴピジャナバラバキリバラダリヤショダナンダナラジャジャナランジャナヤショダナンダナラジャジャナランジャナヤムナティラマナチャリヤムナティラマナチャリジャヤラダマダバジャヤクンジャビハリジャヤラダマダバジャヤクンジャビハリジャヤゴピジャナバラバイバラダリジャヤゴピジャナバラバイバラダリヤショダナンダナブラジャジャナランジャラヤショダナンダナブラジャジャナランジャラヤムナティラマナチャリヤムナティラマナチャリハレクリシナハレクリシナクリシナクリシナハレハレハレラマハレラマラマラマハレハレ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 ジャラダマドバキジャイじゃーい。ました。ありがとうございました。はい。おはようございます。カビチャンドラマハラージ。おはようおはよう。
What is it today? 9/24/35?24, 35? 24の、yes。35から55までです。255。Oh my God. That's just a narration, huh? Yes. Today, Tapasun family went to Miyazaki. So, I think they are listening. Okay, we'll get started. Yes, please. We'll just read the translations because there's so much there, you know. はい、お願いします。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Ma Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Desatarine. Text number 35, chapter 24, canto 9, Srimad Bhagavatam. シリマートバガバタム第9巻24章35節。After saying this, the sun god discharged his semen into the womb of Pritha and then returned to the celestial kingdom. Immediately thereafter, from Kunti, a child was born who was like a second sun god. 翻訳。このように言ってから太陽神は自分の精液をプリターの子宮に排出し、それから天界の王国へ戻っていった。その後、間もなくクンティから太陽神によく似た子供が生まれた。はい。Because Kunti feared people's criticisms with great difficulty, she had to give up her affection for the child. クンティは自分が批判されるのではないかと恐れて、そこで自分の子供のことを見捨てました。Unwillingly, she packed the child in a basket and let it float down the waters of the river. Oh, Maharaj Pariksit, your great-grandfather, the pious and chivalrous Pandu, later married Kunti. 翻訳。大衆からの批判を恐れたクンティは、大変な思いをして我が子への愛情を断ち切らなければならなかった。不本意ながら、その子をカゴに入れ川に流した。マハラージャ・パリキシットよ。あなたの大祖父である敬虔な寛大なパンドゥ王が、後にクンティと結婚したのだ。はい。Vriddha Sharma, the king of Karusha, married Kunti's sister Shuttadev, and from her womb Dantavakra was born. Having been cursed by the sages headed by Sanaka, Dantavakra had formerly been born as a son of Diti named Hiranyaksha. カルシャの王であるビリッタ・シュマは、クンティの妹のシュルタデーバと結婚し、彼女の子宮からダンタバクラが生まれた。最中を筆頭とする聖者たちに呪われて、ダンタバクラはかつてディティの息子として生まれたことがあり、その名をヒラネ役者と言った。はい。King Drishtaketu, the king of Kekaya, married Shutakirti, another one of Kunti's sisters. Shutakirti had 5 sons headed by Santardana. ケーヤカの王であるドゥリシタケートゥはクンティの別の妹である。
シュルタキルティと結婚した。彼女にはサンダルダナを筆頭に5人の息子がいた。はい。All leading up to Krishna, you know. はい。クリシュナへと続いていきます。Through the womb of Rajadi Devi, another sister of Kunti, Jayasena begot two sons named Vinda and Anuvinda. Similarly, the king of Chedi state married Shuta Shrava. This king's name was Damagosh. ジャヤセーナはクンティの別の妹であるラージャディティボーの敷居を借りて、ヴィンダとアヌヴィンダという名の2人の息子を設けた。同様に、チェーディ州の王もシュルタシュラバと結婚したが、その王の名前はダマゴーシャと言った。はい。Shishupala sutastasya katitastasya sambhava deva bhagasya kamshayam chittiketu brihad balu. The son of Shutashrava was Shishupal, whose birth had already been described in the 7th canto. Vasudev's brother named Deva Bhaga had two sons born of his wife, and they were Chittiketu and Brihad Bala. シュルタシュラバーの息子はシュシュパーラで、彼の誕生についてはシュリマッド・バガバタム第7編で説明済みである。デーババーガという名のバスデーバの弟には妻カンサーから生まれた2人の息子がいた。チトラケートゥとブリハドバラがその息子たちである。はい。The son of Shutashrava was, we got that one. 41. Kamsa Vacham Devashravasya Suvira Ishumam Stata Baka Kanbat to Kankayam Satyajit Purujit Tata. Vasudev's brother named Deva Shrava married Kamsavati, by whom he begot two sons, named Suvira and Isuman. Kanka, by his wife Kanka, begot three sons, named Baka, Satyajit, and Purujit. バスデーバの弟のデーバ・シュラバーはカンサバティと結婚し、彼女との間にスビーラとイシューマンという名の2人の息子を設けた。カンカーは妻との間に3人の息子を設け、名前はバカ、サティヤジット、プルジットと言った。はい。Shinjayo Rashtrapalam Cha Vrishadurmar Shanadikan Harikesha Hiranyaksho Surabhumam Cha Shamakaha. King Srinjaya, by his wife Rashtrapalika, begot sons headed by Vrisha and Durmashana. King Shamaka and his wife Surabhumi gave two sons named Harikesh and Hiranyaksha. スリンジャヤ王は妻ラーシュトラパーリカとの間にブリシャドとドゥルマルシャナを筆頭とする息子たちを設けた。シャーマカ王は妻シューラブーミとの間にハリケーシャとヒラニャクシャという名の2人の息子を設けた。はい。Mishrakesham Apsarasi Prikadin Vatsakastata Taksha Pushkara Shaladin Durvak Yam Brika Adade.
Thereafter, King Vatshaka, by the womb of his wife Mishra Keshi, who was an Apsara, begot sons headed by Brika. Brika, by his wife Durvakshi, begot Taksha, Pushkara, Shala, and so on. その後、バツカ王はアプサラである妻、ミシュラケーシの子宮を借りて、ブリカを筆頭とする息子たちを設けた。ブリカは妻、ドゥルバクーシとの間にタクシャ、プシュカラ、シャーラなどを設けた。はい。Sumitarjuna Paladin, Samikatu Sudamani, Anaka Karnikayam Boy, Rita Dhamma Jayavapi. From Shamika, by the womb of his wife Sudamani, came Sumitra, Arjunapala, and other sons. King Anaka, by his wife Karnika, begot two sons named Rita Dhamma and Jaya. サーミカとの妻のスダマーニとの間には、スミトラ、アルジュナパーラなどの息子が生まれた。アーナカ王は妻、カルニカとの間に、リタダグーマーとジャヤという名の2人の息子を設けた。はい。Puravi Drohini Badra Madhira Rochana Ila Devaki Pramamukas Chasan Patnya Ana Kadundubi. Devaki, Puravi, Rohini, Badra, Madhira, Rochana, Ila, and others were all wives of Anakundubi, Vasudev. Among them all, Devaki was the chief. デーバキ、パウラビ、ロヒーニ、バドラ、ローチャナ、イラなどはすべてアーナカ・ドゥビ、バスデーバの妻であった。彼女たちのうち、デーバキーが主となる妻であった。はい。Balam Gadam Sharanam Cha Durmadam Vipulam Juvam Vasudevas to Rohinyam Kritadin Udapadayat. Vasudeva, by the womb of his wife Rohini, begot sons such as Bala, Gada, Sharana, Durmada, Vipula, Dhruva, Krita, and others. バスデーバは妻ロヒニの子宮を借りて、バラ、ガダ、サーラナ、ドゥルマダ、ヴィプラ、ドゥルバ、クリタなどの息子を設けた。はい。Subhadro, Badra Bahuscha, Durmado, Badra Evacha, Puravayas, Tenayayete, Bhutadya, Dwadashabhavan, Nando, Pananda, Kritaka, Shuradya, Madiratmajaha, Koshalya, Keshinam, Twekam, Asuta Kulanandanam. From the womb of Ravi came 12 sons, including Bhuta, Subhadra, Bhadra Bahu, Durmada, and Bhadra. Nanda, Upananda, Kritaka, Sura, and others were born from the womb of Madira. Bhadra, Koshalya gave birth to only one son named Keshi. バウラビーの子宮から、ブータ、スバドラ、バドラバーフ、ドルマダ、バドラを含む12人の息子が生まれた。ナンダ、ウパナンダ、クリタカ、シューラなどはマディーラの子宮から生まれた。バドラ、カウシャリアはケーシーという名の息子を一人だけ設けた。はい。Rochanayam atojata
Hasta Heman Gadadayo. Ilayam Uru Valkadin Yadu Mukyan Aji Janat. Vasudev, by another of his wives, whose name was Rochana, begot Hasta, Hemangada, and other sons. And by his wife Ila, he begot sons headed by Uru Valka, all of whom were great personalities in the dynasty of Yadu. バスデーバはローチャナという名の別の妻との間にハスタ、ヘーマーンガダなどの息子を設けた。そしてイラという名の妻との間にウルバルカを筆頭とする息子を設け、彼らは皆ヤド王朝で修行なる人物であった。はい。Ripisto Drita Devayam Eka Ana Kadumbade Shanti Devat Majarajan Prashama Prasatadaya. From the womb of Drita Deva, one of the wives of Anakundubi, Vasudev, came a son named Viprishta. The sons of Shantidev, another wife of Vasudev, were Prashama, Prashita, and others. アーナカドゥンドゥービ、バスデーバの妻の一人であるドゥルタデーバの子宮からビップリシュタという名の息子が生まれた。バスデーバの別の妻、シャンティデーバの息子はプラシャマ、プラシタなどである。はい。Deva Rakshitaya Labda Nava Chatra Gadadaya Vasudeva Sutan Astav Vadade Sahadevaya. By the semen of Vasudeva and the wife in the womb of Deva Rakshita, 9 sons were born, named Gada, headed by Gada. Vasudeva, who was religion personified, also had a wife named Sahadeva, by whose womb he begot 8 sons, headed by Shuta and Pravara. These are all brothers of Krishna. はい。クリシュナのすべての名前となります。Very big families. 大きい大家族ですね。And no man these days could be like that. They have so many wives and so many children and take care of all of them. でもそのような人たちはすべての人の世話をしました。Pravara Shuta Mukyams Cha Sakshat Dharmo Vasuniva Vasudevas to Devakyam Ashta Putran Ajijanat Kirti Mantam Sushenam Cha Bhadrasenan Udaradi Rijum Samardanam Bhadram Sankarshanam Adishwaram Ashtamastu Tayor Asit Swayameva Hari Kila Subhadracha Mahabhaga Tavarajan Pitamahi. The 8 sons born of Sahadeva, such as Pravara and Shuta, were exact incarnations of the 8 Vasus in heavenly planets. Vasudeva also begot 8 highly qualified sons through the womb of Devaki. These included Kirtiman, Sushena, Bhadrasena, Riju, Samardana, Bhadra, and Sankarshan, the controller and serpent incarnation. The 8th son was the supreme personality of Godhead himself, Krishna, the highly fortunate Subhadra. The one daughter was your grandmother. 51から読んでいきます。バスデーバにはウパデーバという妻もいて、彼女からラージャニやカルパ、バルシャを筆頭とする10人の子供が生まれた。シュリデーバという別の妻からはバス、ハンサ、
スバンシャなど6人の息子が生まれた。デーバラクシタの子宮に入れられたバスデーバの精液によって、ガダーを筆頭とする9人の息子が生まれた。宗教の権下であるバスデーバには、サハデーバという名の妻もいて、彼女の子宮を借りて、シュルタとプラバラを筆頭とする8人の息子が生まれた。プラバナやシュルタのようなサハデーバが生んだ8人の息子たちは、まるで天界の惑星に住む8人のバスの化身のようであった。バスデーバはまた、デーバキーの子宮を借りて、8人の腕利きの息子たちを設けた。これには、キールティマン、スシェーナ、バドラセーナ、リッジュ、サンマルダナ、バドラ、そして支配者であり、蛇の化身であるサンカルシャナが含まれている。8番目の息子は思考人格神ご自身のクリシュナである。非常に幸運な唯一の娘、スバードラがあなたの祖母である。はい。This is purport. By His Divine Grace, HH KavicandraSwami Maharaj. The 55th verse says, Swayameva Hari Kila, indicating that Krishna, the eighth son of Devaki, is the Supreme Personality of Godhead. Krishna is not an incarnation, although there's no difference between the Supreme Personality of Godhead, Hari, and his incarnation. Krishna is the original Supreme Person, the complete Godhead. Incarnations exhibit only a certain percentage of the potency of Krishna, Godhead. The complete Godhead is Krishna himself, who appeared as the eighth son of Devaki. HHバクティベダンタによる解説です。第55節では、スバヤムエーバハリヒキラと述べられていて、これはデーバキーの8番目の息子クリシュナが思考人格神であることを示しています。クリシュナは化身ではありません。思考人格神ハリとその化身に違いはありませんが、クリシュナは根源のお方、すなわち完全なる神格です。化身は主の力の一部分を表しますが、完全なる神格はデーバキーの8番目の息子として現れたクリシュナご自身なのです。はい。I'll read one more verse. It's interesting. Yada yadahi dharmasya chayo vridas chapapmana tadatu bhagavanisha atmanam srijate hari. Whenever the principles of religion deteriorate and the principles of irreligion increase, the Supreme Controller, the personality of Godhead, Sri Hari, appears by his own will. Purport. I'll read the translation. 宗教原則が悪化し、無宗教が増加するときはいつでも、思考の支配者、思考人格神、シュリー・ハリがご自身の意思によって権限なさいます。はい。The principles on which an incarnation of the Supreme Personality of Godhead descends upon earth are explained in this verse. The same principles are also explained in Bhagavad Gita by the Lord himself. Yada yadari dharmasya glanir bhavati bharata bhutanam dharmasya tadatmanam shajamyaham. Whenever and wherever there's a decline in religious practice, O descendant of Bharat, and a predominant rise of irreligion, at that time I descend myself. In the present age, the Supreme Personality of Godhead has appeared as Sri Chaitanya Mahaprabhu to inaugurate the Hare Krishna movement. At the present time, in Kali Yuga, people are extremely sinful and bad, manda, and they have no idea of spiritual life and are misusing the benefits of the human form to live like cats and dogs. Under these circumstances, Sri Chaitanya Mahaprabhu has inaugurated the Hare Krishna movement, which is not different from Krishna, the Supreme Personality of Godhead. If one associates with this movement, he directly associates with the Supreme Personality of Godhead. People should take advantage of chanting the Hare Krishna mantra
and thus gain relief from all the problems created in this age of Kali. 解説です。思考人格心の化身が地球に降誕なさる原則がこの説で説明されています。同じ原則をバガバットギーター 4-7 で主ご自身が説明なさっています。ヤダーヤダーヒーダルマシヤグラニールバーバンティーバーラタアビューターマアダールマシャタダートマーナムスリジャーニアハン。宗教が正しく実践されなくなったとき、反宗教的な風潮が世にはびこったとき、バラタ王の子孫よ、私はいつどこへでも現れる。現在では思考人格心はハレークリシナ運動を開始するためにシュリー・チャイタニア・マハープラブーとして宣言なさいました。現時点、カリユガにおいては、人々は極めて罪深く悪い、マンダ、悪いのです。精神生活など全くなく、猫や犬のように生きるために、人間の姿という恩恵を誤って使っています。このような状況下で、シュリー・チャイタニア・マハープラブーは、思考人格心クリシナと他ならないハレークリシナ運動を開始なさいました。この運動と交われば、そのものは直ちに思考人格心と交際します。人々はハレークリシナマントラを唱えるという恩恵を利用し、この仮自体に生じるすべての問題から解放を得るべきです。はい。Om Gyana Timirandasya Ganangana Shalakaya Chaksu Unilitanyena Tasmai Shri Guruve Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Tadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sabadutam Padijana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitam Cha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swamin Iti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Desatarin. All right. So since Prabhupada mentioned this Kali Yuga and the word Manda, that's a word that's in the first canto in a very nice verse. でここではそのシルバンバーグの第一巻でそのカリユガの兆候について述べられている素晴らしい説が挙げられています。そのカリユガの人っていうのはまずそのマンダ、怠惰であると。それ以下さまざまな兆候が挙げられています。It's Kali Yuga, and and all the different crazy things going on in the world, all the confusion, all the wars, all the divorces, all the quarrels. It's all due to Kali's influence that we're accepting, we're surrendering to it. で、カリユガではそのすべて、そのカリの影響によって、戦争とかですね、堕胎とかさまざまなその圧力、などのような馬鹿げたことがたくさん行われているわけです。So
some people will think, well, if you just say it's just Kali Yuga, no, you don't understand, but Kali Yuga can be defeated. で、ある人たちはそのカリユガなんで、っていうその一言で物事を片付けてしまうと。で、その現状に対して手立てはないと思ってしまうわけですけど、そうではありません。狩りを私たちは打ち破ることができます。But not by military power, not by money, not by any of those things. でもそれはその軍事力によって、またはお金によって、狩りを駆逐できるわけではありません。Harinama, Harinama, Harinama eva kevalam. Kalo nashteva, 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 gatyaranyata. In this Kali Yuga, the only hope is the Maha Mantra. で、カリユガっていうのは、唯一、その聖なる皆の力によって狩りの影響を打破することができると、そう経典で述べられています。Kala Desha Nade Rajan. The Kali Yuga is an ocean of fault. で、カリユガっていうのはもう欠点の海とそう例えられています。Kalar Dosha Nade Hasti Eka Mahadguna. But there's one very great good quality. Oneその中 Mahaguna. で、カリドーシャナ・マハーグナと、その中でも欠点ばかりのこのカリユガの中でも一つだけ、偉大な、素晴らしい質があると。So we can remember because we know Mahaguna Mataji. Then see Kirtana Deva Krishnasya. その偉大な質というのはね、皆さん、マハグナさんご存知だと思いますけど、その名前ですね、その偉大な質。This is simply by the kirtan of Krishna, you can get the topmost benefit. で、ただクリシュナの栄光を称えると、キルタン。それによって最高の恩恵を得ることができる。そう言われています。So this, we've got to remember that. で、そのことをぜひ覚えておいてください。We had to keep the kirtan going and not only keep it going, not just, a quick Mangalartik or Guru Puja, but many kirtan, long ones, outside, inside, everywhere. で、そのキルタンっていうのは朝ちょろちょろっと手っ取り早くモンガラティやグループジャをただ済ませるだけではなくて長いキルタンをぜひ、うちの中でもうちの外でももうどこでももうずっとやってください。A few days ago was the 50th, I don't know, not 50th, some anniversary of the first Harinam in New York City with Prabhupada. その何日か前にですね、そのプラブパーナがニューヨークで、街頭で初めてハリナマをやった記念日で、その何周年かわかりませんけど、50何周年ね。その Just got news that one big travel magazine it had 16 million people. 16 million people って何人ですか？数字。Yeah, Hakuman is a million, so 1600万16 Hakuman. 1600万人？うん、16っておっしゃらなかった？うん。ミリオンが100だから。1600万人の何をしたんですか？16 million Anyway, they people? even mentioned that this is where the Hare Krishna movement was born.
そのなんかマガジンで、その掲載されたと。Excuse me, Guru Maharaj, 16 million people Read this magazine. ああ、そのマガジンのその購読者数ですね。うん。その、何人つったっけ ?16 万人 ?160 万人1600万人。1600万人。すごい数ですね。そんだけ読まれているその雑誌に掲載された。And we met one guy in Harinam. He drives the tour groups around New York. で、ニューヨークである人に会いました。And he told us, he said he always asks people, do you know where the Hare Krishna started? で、その人が、ハレクリシュナどこで始まったか知ってますかって、よく聞かれると。And he drives them around to show that park with a tree where they were chanting. で、his driver? He's a driver, a tour group around New York. ニューヨークの観光する、そのツアーガイドの運転手さんで、よく聞かれるのが、ハレクリシュナが初めて始まったその場所、そのニューヨークの公園の中の木の下ですよね。そこどこですかってよく聞かれると。So it's Kali Yuga, and the only way to fix everything, our own personal problems and world's problems, is by more Harinam. We have to also, eat properly, take medicine, whatever. But without the Harinam, what's the use? で、私たちは、風邪ひいたり病気になったら、それはそれなりに薬を取ったりする必要はあるわけですけれど、でも、聖なる皆を唱えることなしに、そういうものを取ったとしても何の意味もありません。So, Prayana Pala Shud Sabya, Kalava Smin Yuge Janaha, Manda Samanda Mandayo, Manda Bhagya Upadruta. This is first canto, chapter 1, text number 10. 一巻の一章の10節ですか。And it's a very important verse. 非常に重要な節です。O learned one, in this iron age of Kali, men are almost always have short lives. They're quarrelsome, they're lazy, misguided, unlucky, and above all, always disturbed. このカリユガのその兆候が、説明されているところですね。And we know that all the mental illness is much more than ever, stress, anxiety, always disturbed. This is Kali Yuga because they think they're the body. They're trying to everything in relation to the body, but the body is always troublesome. で、まず寿命が短い、この彼の時代っていうのは、寿命が短いと。そして常に争いが絶えない。そして怠惰であると。そして誤解をよく招く見当違い、不運。そして何よりも常に心が邪魔されている、乱されていると。
Oh, learned one. So men are quarrelsome. That's the Kali means quarrel. Fighting for no reason. Arguing about everything. で、狩りっていうのはその争いの時代とよく言われるわけですけど、その理由もなしに、ほんのちょっとしたことでもう、いさかいが起こります。So this is coming. Excuse, quarreling. Everybody wants to be right and think everybody else is wrong. で、誰もが自分の正しさを主張すると。そして、他の人が間違っていると。そう思いたがっていると。Okay, so back to the first. So this is in, Krishna's family tree. The whole ninth canto is just full of all these families and who had children, and it finally gets to Krishna, leading up to Krishna's appearance. 話を今日の説に戻しますけど、今読んだその一連の説っていうのはその、クリシュナの家系図で、あるわけです。そして最終的にそのクリシュナの習っていくわけです。Sorry, I've been using your space. But this will be the last time, I guess. Welcome back. Thank you. The room is there with the same numbers. What's that? Upstairs still has the same numbers. Same number. Yeah. I put new numbers, now it has two numbers. Excuse me? They both work. Oh, okay. So 2012 still works. Okay. Okay, excuse me. So now Prabhupada is saying that Krishna appeared as Lord Chaitanya. で、プラブパダはその、今の時代にそのチャイタニアが降誕してくださいましたと言っています。Some people reading this will think, well, now there's so much irreligion and religion is going way down, and why doesn't Krishna come,で、ある人は今もね、こういう時代ですからも宗教性がもう衰えて、もう宗教がもう衰退してしまったと。で、そこで、どうやってクリシュナが来たんだと言えるのかと。Prabhupada said he came. He's this movement. で、この運動として、クリシュナは来たと、この世界に降りてきたと。そうプラブパダは。This movement is incarnation of Krishna. で、この運動自体がクリシュナの化身です。And the holy name is Krishna. 聖なる皆がクリシュナです。And so we want to help the world and we want to spread the holy name. We've been given this amazing gift. で、私たちは私たちの想像を超えたギフトを皆さんに提供することができるわけです。ですから私たちはその世界を助けたいと思っています。So this is our simple message, get out and spread the holy name. で、これが私たち外に出かけてって聖なる皆を広めると。非常にシンプルなメッセージです。Krishna came, and he gave us the Bhagavad Gita, which is perfect and has everything. で、クリシュナはまたこの世界に来て、バガバットギーターを与えて、くださいました。それはもう完璧なるものであります。And he says, surrender to me. で、その中でクリシュナは私に従いなさいと、そう言っています。
Some people have trouble with that. They don't know how to surrender. You know, they don't want to. We don't want to surrender. It sounds bad. で、まあ、ある人はそうは言っても、服従したくない人たちがいます。I know some devotees say, well, why did Prabhupada use that word surrender? That's too harsh. で、ある人は、なんでそのプラッパーがその服従しろとね、ちょっとそれはもうきついですと。ね。But surrender just means to give up things that are giving you trouble. でもその、give me trouble? Things that are causing us trouble, we give them up. で、その、Surrender to Krishna. Let him guide your life instead of all the advertising and all the demons. Let Krishna take over. でその服従しろっていうのは、クリシュナは私に任せなさいと。あなたたちが持っている問題を、ね、私に任せなさいと。クリシュ So ナ there's a couple stories. One was there a hawk, you know, a hawk. イノシシ A hawk is a bird, you know, the hunting bird. The birds that hunt. ホーク、鷹とかワシ、鷹とか、はいワシとかそういうの。You got it? はい。So this hawk, he caught a fish or he had some meat. で、まあ、彼らは肉食なので、その魚とかを獲物にするわけですね。And he was flying away with it, thinking he could enjoy. で、その餌を見つけて、それを楽しむと。It's called a taka or a sashiba. So then a bunch of other hawks, they wanted that food and they were attacking him. で、まあ、他の鷹たちも、ね、獲物を狙ってるわけです。So hawks are really good at flying, and this hawk was flying up and down and trying to get away. で、鷹は賢くてですね、その獲物を見つけたら、それを加えて、他の、鷹たちに、横取りされ And all る。 these other hawks, they kept following him. 逃げるわけです。で、その他の鷹たちも、その後を追ってくるわけです。So finally he realized and he dropped that piece of meat. で、最終的にその、肉を落とすと。He surrendered. I don't need this meat, you know. で、そうやってもうその肉を手放すと。で、自分にはもうそれはもう必要ない。So then the other hawks, they forgot about him and they chased after the meat. で、その追っかけてきた鷹たちはですね、その肉を落としたことに気づかずに相変わらずその追っかけている鷹を追い続けると。He give it up, surrendered. で、そして彼 You know は how they catch monkeys in India? ギブアップすると。Monkeys are very clever, you know. で、またその猿の例があります。猿っていうのは非常に賢い。Not easy to catch them. で、猿を使えるのは簡単ではありません。Humans are more clever. で、人間は猿以上に賢い。So they get a pot that has a top that's big enough to put the monkey's hand in. で、ですからその、何ですか ありますよね。その箱の中に、箱に穴が開いてて、猿が手を突っ込むとですね、そこに餌があって、それを突っ込むと、You know, when his hand is like this, he can put it in. で、その、ね、
そのポットだから、この場合は壺ですか。壺のような容器。その中に、口の中に手を入れると。Then they put a banana or some fruit in there. で、中にはそのバナナかなんかの餌がある。And the monkey reaches his hand and grabs a banana. で、手を突っ込んで、そのバナナを掴むと。But when he's holding the banana, like this, you can't get his hand out. で、バナナを掴んでいるので、その、ね、口から手が抜けなくなってしまう。But he can't think to give up the banana because he wants to eat it. He thinks it's important. So he just keeps pulling and pulling, but he can't get his hand out, and then they can capture him because he's got this heavy pot on his hand. でもその猿はそのバナナがね、もう欲しくてね、食べたくてしょうがないから、そのバナナを手放すことができないわけです。だから、でも同時にそのね、ポットのその口から手を引き抜くことができないわけです。掴んでいることによって。So then they throw the net over him and they get him. で、手に入れることができないから、もうね、それを手放してしまうと。But Lord Chaitanya, he said just chant Hare Krishna. もう、シューチャイタニはただ、ハレクリシュナを唱えなさい。Kirtaneva. And as long as you're chanting, that's accepted as surrender. で、唱え続けると。それによって、just chanting and It's surrender to be chanting. で、You don't have to do anything else. で、ただ唱えればいいと。それがその服従であると。But we have to let go of the banana or whatever, the meat eating, gambling, intoxication. Otherwise, we won't get the benefit of chanting very much. でも私たちは唱えればいいだけなんだけど、そこで私たちは手放さなければなりません。そのバナナを。That's surrender. Give it up. It's not bad. で、それが服従です。その手放すということです。何かその糖水物とか、ギャンブルとか、そういったもの。I heard, I don't know if it's true, they said the Japanese samurai, they would rather die than surrender. So if they thought they would lose a battle and they'd have to surrender, they would kill themselves. I don't know, that's not very Vedic. So. その日本の侍っていうのは戦に負けたら自分がその自ら自害、腹を切って、死ぬというのを聞いたことがありますけど、まあベーディックではありませんけど。So that's why we're just telling, before we tell anybody anything, just chant Hare Krishna. Because when we're chanting, we get purified. And then it's easy to, to read the Bhagavatam, to understand, to give up stupid things. ですから私たちはその何かを捨てろというのではなく、最初はもうただ唱えてくださいと、そう皆さんにお願いするわけです。そうすれば唱えていれば浄化されるので、バーガタムを読んで、理解することができるようになるわけです。Okay, so just remember, it's Kali Yuga, and Kali means all these troubles, much more than we can imagine, violence and all the problems. で、覚えておいて、カリユガであるということを覚えておいて、ください。The racism and the thisism and thatism and the different countries and, the divorce, everything because of Kali Yuga.
で、そのね、その離婚だのなんだのね、いろんな問題、があるわけですけど、すべてその狩のその影響によるものであります。But if we take seriously chanting the holy name of Krishna, then we can rise above the Kali Yuga and rise above, and instead of being influenced by Kali Yuga, be influenced by Krishna. でもその私たちがその真剣に、ハレクリシナを唱えるならば、そのカリユガのその影響下を抜け出て、クリシナの影響下の中に入ることができます。All right. So, any comments or questions? 何か質問、コメントありますでしょうか？ From now, we won't hear so much about all these families. We'll hear about Krishna. ここから先、そのね、今までいろんなクリシナの家系、の説明がありましたけど、この先ね、そのクリシナについての話が出てくる。何か質問とかコメントありましたらどうぞ。Maharaj, like you mentioned, we chant Hare Krishna, then purify. But still, if we holding the banana, that up to us, our free will, give up or not. Yeah, if we want to stick with our false ego, then we can't make so much progress, you know. でその私たちはその浄化のためにハレクリシナを唱えてるわけですけど、それでもそのバナナを掴んでれば私たちはその服従できないわけであって、それを手放さなければいけないと。で、その手放すっていうのはやっぱり自分の自由意志に、かかっているのでしょうか。で、質問したんですけど、お答えは、なんだっけ。We have to、そうですね。そうですと。もし、掴んだバナナを掴んでいれば、それは偽のエゴを掴んでいることなので、偽のエゴを維持し続けていれば、ハレクリシナを唱えていても、その浄化が、その成長が非常に遅いものとなってしまいます。Okay? よろしいでしょうか。他に何か質問ありますでしょうか。Anyone else? 他にどうですか？三谷さん。バスの中です。バスですか？名古屋。今日
名古屋へ向かっています。祝福をよろしくお願いします。じゃあ、この間ありがとうございました。Nita Prabhu going to Nagoya program. Good. Yeah, Anita is really trying hard. Okay, シェアしたいことありますか？ that's it for today. Remember, reading Srimad Bhagavatam, reading Bhagavad Gita, distributing, that's all kirtan also. It's all the holy name, not just chanting and dancing, but chanting and dancing is very important. But all these things. で、主の聖なる御名を唱えるっていうのは大切ですけど、歌って踊って大切ですけど、それだけではなくて、バガバットギーターやそのシリマッド・バガバタムをぜひ読んでください。学んでください。すべてのことが大切です。All right, so day before yesterday, now usually Mataji, she got permission to go out from the husband. Then she every day go out. Harinam, we go together at Harinam and book the celebration. Then near the Kamakura other station, we met so many nice people. She's good. fired up. Yeah, nice. Set up the book table. Very attractive. Where was that? At the Totsuka station. Now we go many times the Totsuka station. You remember Totsuka? Not sure. We used to go sometime the long time before the even from the Suginami time. But now so much change. So big station. Many Really? many good. Somehow no securities. Many good place for Harinam and book distribution. We go now always. I met nice, very ladies, old Oba-chan. Just then she's very interesting. She took the Bhagavad Gita, then she likes the philosophy and the study things. She told me that yesterday my granddaughter birthday. Yeah. Then I send a letter to her. From yesterday, I going to give to I going to book for you every month. Give gift for you, some book. Then she went to bookstore, try to find out for her gift. Then she met us.
Then she got the Bhagavad Gita. Then I gave to her another one more, the Bhagavad Gita, for her granddaughter. Then she got very happy. Krishna arrangement for her granddaughter's birthday. Wonderful. Yeah, by the desire of all the devotees there, Krishna's going to send more and more people. We just have to, everybody has to become serious how to preach to people. Yes. Then this granddaughters, the high school girls, 16. Then grandma asked her, now you have very wealthy family, and you have nice family, you have a healthy body. What do you want next? Then I asked her. Then granddaughter answered. She said, I want to get two things. One is more deep knowledge, and another one is fame to my real self. She just got cut off there. Very intelligent girls. I just heard when you said more, and then we didn't hear anything else. Grandma asked granddaughter, right. You have everything, healthy body, nice family, wealth, everything. Then what do you want next? Then she replied, I want to get two things. One is the more deep knowledge. Another is the fame to my real self. Really? Yes, yes. So must be from her last life, devotee. Yes. So I was very impressed. Then I gave to Bhagavad Gita with usually prepared with the ribbon, few books, small book, and the Bhagavad Gita. Exactly the gift for granddaughter. Perfect gift. Yes. Yeah, of course, she got the donation. She gave donation enough. Well, gradually more books. Yes. Very good, very good, very good. All right. Anyone else? 他に、ありますでしょうか? Everybody's completely satisfied, huh? They're anxious to get out on Sankirtan or go to work. Or... で皆さんも満足していただいて、仕事なり、本配りなり、Can Govinda's Bhajan Band do live house now again? I hope, yes, we will discuss this. ゴビンダズバジャンバンド、またライブ始められますかと聞いています。Should be able to. Other things are going on, right? 他のことはもうやってるんでしょうか? We don't start yet exactly like a previous Sunday feast.
we have kirtan and yeah, the spirit prasadam in the temple on Sunday. All right, so one more try. Nitai, thank you for all your running around and Hare Krishna. Okay, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Hare, or Premanande, Hare. ハリハリボー。ありがとうございました。 His Holiness KavicandraSwami Maharaj ki jai. 皆さん、通訳ありがとうございました。Hare Krishna. ありがとうございました。ハレクリシナ。お願いします。三谷さん頑張ってね。ありがとうございます。今日プログラム明日土曜日。土曜日ですよね。あ、今日まだ木曜日だね。土曜日なんだ。それであとは大阪と、アナダブリティのサンキューターを見学しに行きます。あそっちから。頑張ってください。ハレクリシナ。ハレクリシナ。